Loke si mi tin reakshon ta riba señora Van Knuffelen. Na Kòrsou tur hende sa komo ta yama e señora Van Knuffelen, no? Kami a porta pueblo di Aruba pa nan sa. Kami ta asina mi ta yama el. So foi prome dia el a mi a bisa nan ke ta bin knuffel, pero ta mester su su kara di bèrdat un bes aki, anto el a mustr'é tambe. Dado momento, mei mei di nos selebrashon di karnaval, porta pueblo di Kòrsou i Aruba un paga tinu, pero mi sa paga tinu ku e señora Tweede miembronan di Tweede Kamer ta puntra ki ta pasa ku e matrimonio di mesmo sekso na nos paisnan. Alo, boso no tin nada di bisa akinan. Atendé boso asuntu ya nan, pasobra un diskushon ku tin latente awor aki na Hulanda, awor aki ku nos ta papiando, ta ku kon aseptabel pedofilia ta na Hulanda. No subi riba Google, di bo ta mira tur ta bula sa awor aki, anto ora esei ta e siguiente stap ku ta boso anda bin purba mete, atendé ku boso pais ya na Tweede Kamer. Anto pa mi pa bek pa señora Van Knuffelen, e realidat ku señora Van Knuffelen a bisa ku si paisnan no asept'é, nos ta mishiendo ku un dje waarborging functienan di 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 Reino. Mi ta kere señora mester a knuffel otro direkshon òf otro haltu, mi sa kon mi tin ku papia pa mi keda nèchi, so no falta nos rèspèt si. Bon, aki na Kòrsou ta nos pueblo di di nos tin otro kultura, nos pensamentu, anto es peson ku ke sa riba ki mi ta basa mi mes, no ta solamente riba e echo ku derecho humano, Korte Masal di Derecho Humano a bisa ku e no ta un derecho di nan. Mi ta basa mi mes tambe riba, entre otro, e mesun artíkulo di défisit ku ta artíkulo 39 di Statuut ku ta e concordantiebeginsel. Pasobra den e concordantiebeginsel aki, den e memorie van toelichting, ku ta bisa bo tin ku atendé leinan meskos, e ta bisa bo tin ku tene kuenta ku gewoontes, bo tin ku tene kuenta ku kultur, ku tur esei di e pais. Anto ora nos kultura sigur no ta ku hòmber ku hòmber muhé ku muhé ta kasa. En todo kaso awor aki no, mi sa aki 50 aña esei ta kambia.